Ikaze kuri Murindi Official TV1. Ndasubiramo, ikaze kuri Murindi Official TV1. Turabagezaho amakuru yo mu karere ka Kamonyi. Umuturage yateye undi grenade. Inzego zitandukanye zo mu karere ka Kamonyi zirimo guhiga bukware umuturage witwa Nkurikingo Jean Baptiste ushinzwe gutera mugenzi we grenade. Byabereye mu kagari Kambati, umurenge wa Mugina muri Kamonyi. Ubuyobozi bw'akarere ka Kamonyi buvuga ko byabaye mu ijoro ryakeye ryo kuri uyu wa mbere tariki ya 13 Mutarama 2025 saa 3 zuzuye. Meya w'akarere ka Kamonyi Dr. Nahayo Silver yavuze ko uyu Nkurikingo Jean Baptiste yateye grenade mu rugo rwa mugenzi we witwa Muganza Jean-Marie Vianney. Bivugwa ko yashakaga kwihimura kubera ko uyu Muganza afitanye urukundo rudasanzwe n'umugore wa Nkurikingo Jean Baptiste. Dr. Nahayo avuga ko uyu Nkurikingo yahise ayitera mu rugo rwa mugenzi we, ariko kubw'amahirwe ntiyagira umuntu yica cyangwa ngo imukomeretse, gusa yafashe urugi rw'umuryango irarwangiza. Rero inzego z'umutekano zikurikirane zimenyeho uyu mugabo yaba yakuye iyi grenade, kuko ibi ntago byaba ari byo. Reka tubabwire amakuru yo hanze y'igihugu. Umugabo yafunzwe azira gushyira igitsina cye mu zuru ry'ifarashi. Mu kwezi gushize muri leta ya Florida, polisi yataye muri yombi umugabo witwa Donald Carway w'imyaka 53 nyuma yo gushinzwa ibikorwa bifitanye isano no guhohotera inyamaswa byakorewe ifarashi. Ibi byabereye mu gace ka Lake Warriors ku itariki ya 26 Ukuboza 2024 nk'uko byemezwa n'abatangabuhamya babonye uyu mugabo ari gukora ayo mahano. Nk'uko bigaragara mu nyandiko y'iperereza yatangajwe nk'ikinyamakuru TMZ, polisi ivuga ko yamenyeshejwe ibikorwa by'ihohoterwa byakorewe ifarashi y'imyaka 25 yitwa Ravene. Umutangabuhamya avuga ko yabonye ibyabaye byose. Yavuze ko yabonye Karuweye ari hafi y'ifarashi ari kuyikinisha, ndetse akajya anayinyuzamo akayagaza iyi farashi. Nyuma yo gukora ibyo ngo uyu mugabo ntiyarekeye aho, ahubwo ahise afata igitsina cye atangira kugishyira mu izuru ry'ifarashi. Ogoko isi yararangiye. Yari Murindi Official TV1. Tubafitiye amabati meza ku biciro byiza, tubafitiye moto nziza, fani zibenura, kandi moto za taxi nazo turazikopa. Ciao ciao.